E dianan di kreashon. Esei tabata e título di ayera, ruman. Ayera nos por a mira ku e kreashon, e dianan ta real, ruman. Nan no ta nèp, no ta mito, ta kosnan real nan ta. Esei nos por a siña for di e lès di ayera, e título di ayera tabata E Dianan di Kreashon. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce awoki, Edmond Isidora, direktamente for di e studionan aki di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Sea bo ta riba WhatsApp, Facebook, YouTube. E máksimo deseo di nos ta pa e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta prepará pa nos bedrenta e lès di e dia di awe, pasobra kada dia tin su lès saká for di e buki lès aki, Kon pa Interpretá Skritura. For di dje nos ta saka e lèsnan, nos ta hasi nada riba nos mes. Pero promé ku nos ta brenta den e lès di awe, nos ta pidi. E Spiritu Santu. E Spiritu Santu bai ku nos pa habri nos mente pa nos bai komprondé kiko e ta papia ku nos awor aki. I kita tur e estorbonan ku por tin den nos mente awor aki ku por stroba nos pa komprondé i fiha nos mente riba su palabranan. I hasi nos sabí i riku den su kosnan pa na final di e lès nos sali eifonan i kompartí E les ku tur esnan ku ta den nesesidat, pasobra e ta un mandato den Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Nos ta hasiel i nos ta kumpli ku bo mandato, pero nos ta pidi bo den e mesun rosea, laga pa tur lokual ku ta por sali awor aki for di e studio aki i for di nos lepnan ta kuadra ku lokual ku bo tin ku den pa nos. No laga nos hasi nada ku abo lo no hasi. Nos ta gradisí bo ku bo por usa nos. Komo e medio riba kara di tera aki pa trese e lès na tur esnan ku ta nesesidat, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn, amèn, aleluya. Awor mi ta sinti mi kla pa nos bai trese e lès, rumannan. Bo ta kla p'e? Nos ta bai p'e? Awe ta un otro lès kayente, pasobra tur lès ta kayente, no faya niun. E título di e lès di awe ta E Sabat i Kreashon. Awe, e Sabat di e di shete dia ta bou di atake pisá den sosiedat sekular i den komunidat religioso. E echo aki por wòrdu mirá den e skemanan di e trabou di e koperashonnan global rònt mundu den e intenshon pa trese kambionan den e kalènder Tin hopi paisnan den Europa poniendo djaluna komo e promé dia di siman i djadumingu komo e di shete dia. Lokura! I dor di e resiente deklarashon di Papa tokante e kambio klimátiko ku ta yama e Sabat di shete dia e Sabat di hudiu i ta enkurashá e mundu pa warda un dia di sosiegu pa aliviá kalentamentu global. Se bo ta e skibí tambe den Pope Francisco, Laudato Si, Vaticano City, Vaticano Press, 2015, página 172 i 173. Awor, kon e komprondementu di e siman di kreashon ta mará na e di kuater mandamentu? Anto kon e ta mará na e mensahe di e tres angelnan? Si nos ta haña den Génesis dos, unu te ku tres, i Éksodo binti ocho te ku diesun, i Marko dos, binti shete, i Revelashon dieskuater, shete, e ta bisa asina aki, Asina e shelunan i e tera a keda kla, I tur nan ehérsitonan. I riba e di shete dia Dios a kaba ku su trabou ku el a hasi. I riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i el a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabounan ku Dios a krea i a traha. O Éksodo 28, Kòrda! Rekordamentu, Kòrda dia di sabat pa santifik'é, seis dia bo mag hasi tur bo trabou, ma di shete dia ta e sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag di hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba un tempu serka bo. Pasobra den seis dia. Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke ta den nan, i El a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. El a bisa nan, Sabat ta poné pa hende, pa mi, i no hende pa Sabat. Revelashon dieskuater shete ta bisa bo, I el a bisa nan na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Amèn, aleluya! Beibel ta bisa, Riba e di shete dia Dios a kaba su trabou i el a ku el a hasi. Genesis dos dos. Hopi kreashonista a e ta enfatisá Dios su trabou durante e di seis dia di kreashon, pero nan ta ninga di rekonosé ku Dios su trabou no a kaba riba e di seis dia. Su trabou a kaba ora ku el a krea e dia di Sabat. Ta pa e motibu aki Hesus por bisa, Sabat ta poné pa hende i no hende pa Sabat. Marko dos bintishete. Hesus por a hasi e deklarashon outoritativo aki pasobra e a pone òf a krea e Sabat komo un señal, un seyo, ruman, entre Dios i su pakto ku su pueblo, ku nos. E Sabat no ta pa e pueblo hudiu so, pero pa henter humanidat. Génesis ta indiká tres kos ku Hesus a hasi ku el a krea e dia di Sabat. Na promé lugá, el a sosegá den Génesis dos dos, dunando nos un ehèmpel divino di su deseo pa sosegá ku nos. Na di dos lugá, el a bendishoná E dia e di shete dia. Den Génesis dos tres. Den historia di kreashon bestianan a wòrdu bendishoná. Génesis un bintidos. Bo a wak aki. I Dios a bendishoná nan, bisando, Sea fruktífero i multipliká i yena e awanan den e lamannan i laga e paranan multipliká riba tera. I Adam ku Eva a wòrdu bendishoná tambe. Esei ta den Génesis un bintiocho. Anto Dios a bendiciona nan, i Dios a bisa nan, Sea fructífero i multiplica, i yena e tera, i haci esaki somete na bo, i goberna riba e piscanan di laman, i riba e paranan di cielo, i riba tur ser bibu cu ta move riba tera. Pero e único dia cu a wordo bendiciona, e único dia cu a wordo bendiciona specificamente tabata e di shete dia. Na di tres lugá, Dios a santifik'é, den Génesis dos tres, òf hasié santu. Niun otro dia den Beibel ta haña tres kosnan aki. E tres kosnan aki ta nan ta Sabat soñ'é. E tres akshonnan aki ta wòrdu ripití awor den e di kuater mandamentu ora ku Dios a skirbié Esaki ku su dede i a mustra e bèk na kreashon komo e fundeshi di e Sabat den Éksodo binti, diesun i den Revelashon dieskuater, shete. E mandamentu di Sabat ta wòrdu menshoná direktamente komo e base pa adorashon di e Kreador. Awor kon e konekshon direkto aki na e Sabat ta mará den e eventonan di e último dianan aki? Problema, ruman. Pero wak e koi, pero wak e e e e pregunta ei, hopi problema ku e ta. Wèl, mi ta bisa bo, e lès aki ta un dje nan ku ta heftig. Wèl, mi ta gradisí awe mi mama difuntu. Ku na promé instante mi a pensa ta kiko falta e señora aki ku e ta adorá, ku e ta bai iglesia riba sabat, e ta hasi kos straño af'e otro hendenan. Wèl, kiko mi a hasi? Mi a bai studia e, despues mi a bai studia e Beibel. Anto mi a komprondé e ora ei ku e señora aki ta un berdadero kristian. E ta hasi lokual ku Cristo a mand'é hasi esei, nos ta yama un cristan, cristian real. Danki na mi mama defuntu awe. Ruman, esei tabata e les di awe. Ta yama bo danki ku bo a soporta mi, danki ku nos por a studia e les huntu, ruman. Awe ami a bira un tiki mas sabí. ku mi tabata ayera. Ma awo kiko nos tin ku hasi awo? Nos tin ku pone e vèrsha di tur dia den práktika. P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios. El a pidi nos, nos ta hasiele, ruman. Pero si tin un òf otro kos ta stroba bo ku no por hasiele, semper nos ta pidi bo pa bo share, ruman. Ami a hasi di mi, a kumpli ku mi parti den e Echonan binti 26. P'esei Edmond Isidora ta testifiká awe trobe riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Mi a hasi mi parti i mi ta proba ku abo tambe lo hasi di bo, ruman. Awor, mañana mañana, ke hay mañana? Mañana ta un otro dia ku un lès nobo. Nos ta pidiu pa bo keda di tjun, pasobra bo mes ta ripará ku kosnan ta kayente, kosnan ta hòt, rumannan. Mañan, e título di mañan ta Kreashon I matrimonio? Kiko tin entre e kreashon ku e matrimonio? Ki matrimonionan tin ku otro? Keda di chu, anto nos lo bolbe wak kiko e lès di nos ta bisa. I no keda mi nada mas ni nada ménos di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.